Kopi kecheplangdetlo komerok nang ke non ke, lang kangsam ebong anta nang nampi un-e pu ke ho. Non havar riso nimso rong aje nangkelelo le kete pai. Konatsi poisa le ne ta pa-ik hai lang ma. Achu kiding pajipo nangkok le ko bhai. Bang atum ta exam chibikok chibikok si video kaselam YouTube along ka-upload titi mati ko. Amatsi ne ta ka-tension lo ti ko. Exam chibikok sitame ne ta subscribe ave pu ke matha kesung lo ho. Oh no! Video ta nang langpidun abang ave ho. Subscribe ke doji kam lisi. Like lui ta nangpidun abang ave. Bore pik lo ko. YouTube channel chi delete na tik lo ne. Koson mero. O korjang le bang ta chingkidun nangne pu bhai pini ke. Nang ke pachu ason apai buri dun li ke. Kalang lo ko te pai. Pachu ta bore det lo ko ne ke apai buri lok ma. Nesi YouTube channel kachong pudun lo, nang langpidun bang ta ave video ta. Like ke doji, comment ke do, share ke doji kali si subscribe na subscribe bang ave. Video kelang atum ta angthinthe sop sop. Oh no! Hui hui hai amat kelang na kelang chot bon thangta ave. Kopi apotsi kepasimutur mati ko mero nang ke ladak le. Kepasimu kali le teka tepai. Video ta nang langpidun abang ave ho. Subscribe ke doji kam lisi. Like lui ta nangpidun abang ave. Bore pik lo ko. YouTube channel chi delete na tik lo ne. Ha? Video nang langpidun abang ave. Channel chi delete pu hako mero. Alam abang ke nang sarpimar pen sarmar kangbo video upload ong ong pot bo. Oh no! Sarmar pen sarpimar kangbo video upload lelo pute subscribe abang do upu pe ko tepai. Laso alam le kamero. Sarmar pen sarpimar ke lasi nang subscribe dundedet ma pulo ne matha ke. O korjang pen bisomar kangbo video pai upload thutha ko paklang thutha. Nangne nangne ko tepai. La sarpimar pen sarmar kangbo alam ning ke arjudun-e thulang le ko, nasi o korjang pen risomar kangbo alam le pachethang dun thu chot chot te. Kangbop thupo pirthe pen masi hu lam ke-ong. Oh no! Kalang ke kalang lo ti ko merok. To ko merok to. Thang ok ong hu. Lang hang sam ibong mang nang pitha to ne ok chipangsam lang ko. Hei, ko tepai. Lang malom ke lang hang sam ibong kali, kove ong anta nang pachun-e ko ne ke. Kopi kecheplangdetlo ko merok nang ke non ke. Lang hang sam ibong anta nang nampi un-e pu ke ho. Non havar riso nimso rong aje nangkelelo le ko tepai. Konatsi poisa le ne ta pa-ik hai lang ma. Achu kiding pajipo nangkok le ko bhai. Oh no! Kaita nang ke la achu kiding aphan lok lo ko mero. Ajir popok eh ta cherap le ko laso amonit jo. Mo nang kechinghu nang rap de ko bhai ne ta. Laso amonit tin sopi ke ye. To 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 to. Harlung si nang pajun pu. Kamang ke hu. Kona maju de maju de ma. Jirpo pate laso nang mati ko mero. Chinghon chinghon ning bhai. Nang kave kin ta nang chinghonji mati ko ho. Thepai. Ladak lom le sang bo bhai. O korjang chelang nang ko ladak pen le ho. Choi bo. Ladak si mele tema ko merok. Ana please ke metang dere bhai. Koson mero. O korjang le bang ta chingkidun nangne bo bhai pini ke. Nang ke pachu ason apai buri dun li ke. Oh no! Kalang lo ko tepai. Pachu ta bore det lo ko ne ke apai buri lok ma. Koson merok nang ke. Non alom college adir ta endun ma endunde ko bhai. Endunde ko tepai. LP student na kali le ko non ke. Itum ta college kedun tangte le. Kethitang roi tangte le chichinilo. Ne ke college khobor che-en-e det nang than lang dolo ti ko ne hane. Phone nang call pre liji ke. Ne men ke merok tangte le ko lasi. Aku chini ko merok nangphan ke. Phone nang call pre liji ke. Nephan si nangthan nang dolo ti ko ajara birta ta ho. Thepai. Don't worry, main hoon na. Ne do mati ko bhai nang pilo matha nang. Oh no! Nang ke dolo ti ko. Mo apor si phodun de na pulo. Arjun nong le de na pulo ke matha. Merok. Nang nung pen mal le bang jo bhai mal. Latum aphan ke chongthuri, ko thepai latum ke hai pik lo bhai. Oh no! Lake netum arong korjang atum lo. Ba ko merok. Nangtum arong korjang arje meso he bhai lo ho. Er lo ko merok. Puam machong kiduna he bhai. Nang nang kethan netum arong korjang ke hai pik pik pu mane ke. Mo nang tam tekang der der na pu mas ne ke cholang dun cholo ko. Puam mat par pong ko di. Mo pen chingkiji pu nephan nang pu ne mane ko thepai. Ne nang pachingkidunji mati ko bhai pute. Nang ta nang kether ne mek nang palok chot ane ko. Amat sen chupu ahe dalo ne ta. To, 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 to. Choklo lahai ke. Koson ho. College abirta ke endun nang bo ko. Exam nangklepo pule. Ai ko thepai nang ta di. Nang abang ke exam tension. Ne abang ke video subscribe avepin pusi ning ke-oi. Oh no! Phar laptop thek ong he ko nang ta. Ne nang than mari ko. Nephan ke phone nang call ji pulo ke ajat abirta sita. Nang ke la video ke upload tension le en lok ko merok de. Nang ke la exam si tokon de de nijir pu atum nang birta pu pupo. Nang ke exam tokon nong le ansi nang ke back subject bui hup lo bhai. Sar meng lo. Oh no! Kalang ke kalang lo ko thepai ne. Back subject bui hup lo bhai. Bang atum ta exam chibikok chibikok si Video kaselam YouTube along ka-upload titi mati ko. Amatsi neta ka-tension lo ti ko. Exam chipikok sitame neta subscribe ave pu ke matha kesung lo ho. Oh no! Jong hele matha sung ta exam chetokdun ingko mirok ho. Kalang ke kalang lo ko. Ne men ta kachetok ateng ne pong par ke ho, rahin nam ra charli dam snang ho. Penap exam aphan ho. Kalang lo mirok damang da. Nang ta YouTube aphan tension kam lilo ho. Penap porikha do, penap exam chetokdun ingke da.